Me llamo Francisco, y durante años creí que el amor era un lujo que no merecía. Hasta que Manuel me clavó la mirada en esa fiesta de verano en Valencia y me dijo, si no sales del armario, te juro que me voy. Aquella noche, mi pin arcoíris brilló como una herida abierta bajo las luces de neón del Carmen, y el mundo se derrumbó en un instante. ¿Sabes lo que duele más que el rechazo? El silencio de quien se supone que te ama. El sol de Valencia entraba a raudales por las persianas rotas de mi piso en el barrio del Russafa, tiñendo las paredes de un naranja sucio que recordaba el polvo de las obras eternas de la ciudad. Tenía 28 años, un trabajo mediocre como diseñador gráfico en una agencia cutre cerca de la Plaza de la Reina, y un secreto que me carcomía como la humedad del Turia en las noches de tormenta. Manuel era mi todo, 10 años mayor, con esa barba canosa que le daba un aire de profesor desaliñado, y unos ojos verdes que prometían refugio en medio del caos. Nos conocimos en una manifestación por los derechos LGTB en el ayuntamiento, él gritando consignas con un megáfono improvisado, yo escondido en la multitud con el corazón latiendo como un tambor de Semana Santa. Eres como un gato callejero, Francisco, me dijo entonces, riendo mientras me pasaba un cigarro. Necesitas que te saquen de la lluvia. Pero el amor, en Valencia, no es como en las novelas baratas que venden en las Ramblas. Aquí, entre paellas humeantes y fallas que arden en marzo, el amor es un pulso constante contra las miradas torcidas de los vecinos, los chistes de los compañeros de curro y el peso invisible de una familia que te crió para ser hombre de verdad. Mi padre, un veterano de la Legión que luchó en las sombras de Ifni en los 60, nunca habló de sentimientos. Para él, el mundo se dividía en fuertes y débiles, y yo siempre fui el que cargaba las cajas en la mudanza sin quejarse. Mi madre, con su delantal manchado de azafrán, me mimaba en silencio, pero sus ojos decían, no nos avergüences, hijo. Manuel lo sabía todo. O eso creía yo. Vivíamos juntos en ese piso diminuto, con vistas a un patio interior donde los gatos maullaban como almas en pena. Él, profesor de historia en la universidad, con sus clases sobre la transición que olían a libertad ganada a pulso. Yo, el que llegaba tarde de la agencia, oliendo a café rancio y deadlines imposibles. Al principio, era perfecto. Noches en las que nos escapábamos al Malvarrosa, tumbados en la arena con el Mediterráneo lamiendo nuestros pies, hablando de un futuro donde Valencia sería nuestra y solo nuestra. Imagina, me susurraba él, trazando círculos en mi pecho con el dedo, una casa en la huerta, con limoneros y un perro que no ladre a los turistas. Yo reía, pero en el fondo, el miedo me atenazaba como una garra. Porque en mi familia, el amor no se grita, se guarda bajo llave. Y Manuel, con su impaciencia de andaluz trasplantado, empezaba a cansarse de mis excusas. Francisco, joder, ¿cuánto más vas a esconderte? Tu pin ese arcoíris en la mochila es como una bomba de relojería. Lo llevaba desde la manifestación, un alfiler diminuto que compré en una tiendecita de Ruzafa, pensando que era solo un símbolo, no una sentencia. La agencia era mi infierno particular. Compañeros que bromeaban sobre maricones en las pausas para el café, el jefe que me palmeaba la espalda con demasiada fuerza y decía, tú sí que eres un tío, Paco, no como esos. Yo asentía, tragándome las náuseas, y volvía a mi cubículo a retocar logos para marcas que vendían igualdad en anuncios pero discriminaban en la nómina. Manuel me esperaba en casa con cenas improvisadas, fideuá con tinta de calamar que quemaba la lengua, o ensaladas de tomate con atún que olían a mar. Hoy ha sido un buen día, mentía yo, besándolo en la nuca mientras lavaba los platos. Él se giraba, serio, no mientas, amor. Sé que te comen vivo ahí. Y yo callaba, porque admitir la verdad era admitir que era débil, que no podía con el peso de ser yo mismo en una ciudad que te abraza con un brazo y te apuñala con el otro. Los fines de semana, intentábamos ser normales. Paseos por el jardín del Turia, donde los runners nos miraban de reojo, o vermuts en el mercado de Colón, fingiendo que éramos solo dos tíos disfrutando del sol. Pero el pin arcoíris era mi talismán culpable, lo llevaba en la solapa de la chaqueta, discreto, como un desafío silencioso. Es por ti, le decía a Manuel cuando me pillaba mirándolo en el espejo. Él sonreía, pero sus ojos decían, muéstralo al mundo, o esto se acaba. Y yo, cobarde, lo guardaba en el cajón al salir a la calle solo. Una tarde de octubre, el cielo de Valencia se tiñó de un gris plomizo que anunciaba lluvia, y el mundo empezó a resquebrajarse. Estaba en la agencia,
corrigiendo un cartel para la feria de Fallas, cuando entró Raúl, el capullo del marketing, con su sonrisa de tiburón. «¡Ey, Paco! ¿Qué es esa mariconada que llevas?», señalaba mi pin, que por un despiste había olvidado esconder esa mañana. El corazón se me paró. Los demás se giraron, risitas ahogadas como cuchillos romos. «Nada, un detalle», balbuceé, cubriéndolo con la mano. Pero Raúl no paró. «Venga, hombre, ¿eres de esos? ¿Pin arcoiris? Joder, en Valencia hay de todo, pero tú». Las carcajadas estallaron, y el jefe, desde su despacho, soltó un «deja al chaval en paz», que sonó más a complicidad que a defensa. Llegué a casa temblando, el pin quemándome en el bolsillo como un hierro al rojo. Manuel me abrió la puerta, oliendo a tabaco y a libros viejos. «Cuéntame», exigió, y yo lo hice, con la voz rota como un cristal pisado. Él me abrazó, fuerte, pero sus palabras fueron un mazazo. «Si no lo enfrentas, Francisco, esto nos va a matar a los dos. Mañana vas a esa reunión familiar y lo dices. O me pierdes». La familia. Mi padre, con su bastón de madera de olivo tallado en las montañas de Granada. Mi madre con sus rosarios y mis tíos que hablaban de fútbol como si fuera religión. La cena de los domingos en su casa de Benimaclet, con el olor a gazpacho frío y a caracoles a la llauna. Como decirles que su Paco, el que arreglaba el coche del abuelo y cargaba las bolsas del mercado, ¿era gay? ¿Que amaba a un hombre con la misma fiereza que ellos amaban a sus esposas? Aquella noche no dormí. Manuel roncaba a mi lado, su mano sobre mi cadera como un ancla, pero yo me ahogaba en un mar de dudas. Valencia, con sus luces parpadeantes desde la ventana, parecía burlarse de mí, la ciudad de las artes y las letras, donde Blasco Ibáñez escribía sobre pasiones prohibidas, pero donde aún se susurraba maricón en las esquinas oscuras del barrio del Carmen. Recordé a mi padre, contándome historias de la Legión bajo la luz de una bombilla desnuda. «El honor, hijo, es lo único que te queda cuando todo falla». ¿Qué honor había en mentirle? ¿Que en herir a Manuel, que me había salvado de mí mismo? Los días siguientes fueron un limbo de tensiones contenidas. En el trabajo, las miradas se volvieron dagas, Raúl dejaba notas en mi mesa con emojis de arcoíris y risas. Y el jefe me asignaba las tareas de mierda, como si mi pin me hubiera convertido en un apestado. Manuel se distanciaba, durmiendo en el sofá con un libro de Lorca abierto en la página de Romance Sonámbulo. «Lee esto», me dijo una noche, señalando, «verde que te quiero verde». Sus ojos estaban rojos, no de llorar, sino de rabia contenida. Yo intentaba compensarlo con gestos, un desayuno de horchata y fartons robados de la panadería de la esquina, o un masaje en los hombros después de sus clases. Pero él se escabullía: «No es suficiente, Francisco. Necesito que luches». La familia notaba algo. Mi madre me llamaba más, con esa voz temblorosa que usaba para preguntar por el tiempo: «¿Todo bien, hijo? Tu padre dice que estás flaco». Él, en cambio, gruñía por teléfono: «Ven el domingo, que hay paella y no quiero excusas». Sabía que era una trampa, los domingos eran su ritual, su forma de recordarnos que la sangre es más espesa que el agua. Y yo, con el pin escondido en el bolsillo como un fetiche, me preparaba para la cena como para una batalla. El sábado por la noche, la tormenta estalló de verdad. Manuel y yo discutimos en la cocina, el vapor de la sartén con pollo al horno subiendo como humo de cañón. «Eres un cobarde», gritó él, tirando el trapo al suelo. «Llevamos 3 años así, escondidos como ratas en esta puta ciudad que presume de ser abierta. ¿Y tú? ¿Sigues con miedo a tu padre?». Yo lo empujé contra la encimera, lágrimas quemándome los ojos: «Es mi vida, joder. ¿No entiendes? Él luchó por esta España, y yo. Yo soy la vergüenza». Manuel se zafó, su rostro contorsionado por el dolor. «No, Francisco. La vergüenza es que me ames en secreto. Si no vas mañana y lo dices, me voy. A Sevilla, a donde sea. No aguanto más». Me quedé solo en la cocina, el pollo ardiendo en el horno hasta que el humo activó el detector. Valencia rugía fuera, con sus bares llenos de risas ajenas, y yo me senté en el suelo, el pin arcoíris en la palma de la mano, girándolo como un dado del destino. ¿Qué pasaría si lo decía? Mi padre, con sus medallas guardadas en una caja de zapatos, me miraría como a un extraño.
mi madre rezaría más fuerte. Pero Manuel. Manuel era mi hogar, el que me hacía sentir que el amor no era un pecado, sino un derecho robado. Decidí ir. Con el pin prendido en la camisa, visible como una bandera de rendición. La mañana del domingo amaneció con un sol traicionero que se colaba por las rendijas de las persianas, pintando rayas doradas en el suelo de baldosas hidráulicas que crujían bajo mis pies descalzos. Me vestí con la camisa azul que Manuel me regaló por mi cumpleaños, la que olía aún a su colonia de sándalo, y prendí el pin arcoíris en la solapa con dedos temblorosos. Parecía un chiste cruel, un trozo de metal esmaltado contra el algodón impecable, como si estuviera declarando la guerra en un campo de minas. Miré mi reflejo en el espejo del baño empañado, ojeras profundas, mandíbula apretada, ojos cafés que suplicaban piedad. Hazlo por nosotros, me repetí, pero la voz salió ahogada, como un eco en las alcantarillas del viejo cauce del Turia. Manuel ya se había ido. Dejó una nota en la nevera, garabateada con su letra angulosa: si no vuelves cambiado, no vuelvas. El corazón se me contrajo como un puño, y por un segundo pensé en llamarlo, en suplicar una tregua. Pero el teléfono vibró con un mensaje de mi madre: la paella está en el fuego. No tardes. Así era ella, práctica hasta el final, como si la vida se midiera en cucharadas de caldo y promesas no dichas. El trayecto en metro hasta Benimaclet fue un suplicio. La línea 3 traqueteaba bajo tierra, llena de familias con bolsas de supermercado y turistas perdidos con mapas arrugados. Me senté en un asiento pegajoso, el pin rozándome la piel como una quemadura, y evité las miradas. Una mujer mayor, con un pañuelo negro al cuello, me escrutó un segundo de más. ¿Lo había visto? ¿Importaba? En Valencia, la ciudad de las mil caras, uno aprende a leer las sombras en los ojos ajenos. Salí a la superficie en la estación de Benimaclet, donde el aire olía a jazmín y asfalto caliente, y caminé las 3 calles hasta la casa de mis padres, con el pulso martilleándome las sienes. La fachada era la misma de siempre, un bloque de los 70 con desconchones en la pintura crema, balcones repletos de macetas de geranios rojos que mi madre regaba con devoción religiosa. Toqué el timbre, el sonido estridente como un disparo, y mi madre abrió la puerta con los brazos abiertos, su delantal floreado manchado de aceite. Francisco, mi niño, exclamó, besuqueándome las mejillas con labios que sabían a sal. Era menuda, con el pelo gris recogido en un moño apretado, y ojos que veían demasiado. Pasa, pasa, tu padre ya está en la mesa despotricando del Valencia CF. Reí forzado, colgando la chaqueta en el perchero, pero el pin quedó expuesto, brillando bajo la luz del pasillo como un faro en la niebla. La casa olía a paraíso y a trampa, arroz socarrat chisporroteando en la paellera, ajo y romero flotando en el aire, mezclado con el leve tufo a tabaco viejo de mi padre. La mesa del comedor estaba puesta para 8, platos de loza blanca con bordes dorados, servilletas de tela planchadas a la perfección, y en el centro, una jarra de sangría que mi tío Pepe ya había empezado a atacar. Entré, y el bullicio me envolvió como una ola, primos charlando de hipotecas, tías preguntando por el curro, mi padre en la cabecera, con su camisa de manga corta remangada, mostrando los antebrazos tatuados con insignias de la legión que contaban historias de arena y sudor. Hijo, rugió él, levantándose para darme un abrazo que crujió mis costillas. Olía a loción barata y a orgullo patriarcal. Sus ojos, grises como el cielo de Levante antes de la borrasca, se posaron en mí un instante, y juro que vi el destello del pin reflejado en sus pupilas. ¿Qué tal la semana? ¿Esos jefes siguen jodiéndote? Asentí, sentándome a su lado, el corazón latiéndome en la garganta como un pájaro atrapado. La conversación fluyó como siempre, el escándalo del ayuntamiento por las fallas del año pasado, el precio de la gasolina que subía como la marea, y mi primo Luis contando chistes sobre el currela que se lía con la secretaria. Risas guturales, palmadas en la espalda, y yo, sonriendo como un idiota, con el pin quemándome el pecho. La paella llegó humeante, servida por mi madre con cucharón de madera, granos de arroz dorados pegados al fondo como promesas rotas. Comí en silencio, el sabor a conejo y caracoles explotando en la boca, pero cada bocado era una cuenta atrás. Mi tío Pepe, el que siempre bebía de más, se inclinó hacia mí con la copa en la mano. Oye, Paco, ¿y esa chorrada que llevas? ¿Pin de qué? ¿Eres ecologista ahora? Las cabezas se giraron, y el silencio cayó como una guillotina. Mi padre dejó el tenedor,
su rostro endureciéndose como el mármol de las estatuas en la plaza de la Virgen. Es un pin arcoíris, murmuré, la voz saliéndome como un hilo. Por los derechos LGTB. El comedor se congeló. Mi madre dejó caer el cucharón, un clan metálico que resonó como un trueno. Mi primo Luis soltó una risita nerviosa. ¿Qué coño es eso, Paco? ¿Te has vuelto de la acera de enfrente? Mi tío Pepe farfulló algo sobre mariconadas modernas, y mi tía Carmen se santiguó discretamente. Pero fue mi padre quien habló, su voz grave como el tañido de una campana en la catedral. ¿Qué has dicho, hijo? Levanté la vista, el pin brillando bajo la lámpara colgante, y las palabras brotaron como veneno. Soy gay, papá. Amo a un hombre. Se llama Manuel, y vivo con él desde hace 3 años. El silencio fue ensordecedor, roto solo por el tic-tac del reloj de pared que mi madre heredó de la abuela. Mi padre se levantó despacio, su silla raspando el suelo como uñas en una pizarra, y me miró como si fuera un extraño, un intruso en su mesa santa. Sal de aquí, dijo al fin, la voz temblando no de ira, sino de algo peor, decepción. No has sido el hijo que crié. Mi madre sollozó, tapándose la boca con el delantal, y el resto de la familia se removió incómoda, evitando mis ojos. Me levanté, las piernas de gelatina, y salí sin mirar atrás. El sol de la tarde me cegó en la calle, Valencia extendiéndose ante mí como un laberinto indiferente. Caminé sin rumbo, el pin aún prendido, ahora como una medalla de derrota. Llamé a Manuel, pero saltó el buzón, lo hice. Todo se fue a la mierda. No contestó. Y en ese momento, solo en Benimaclet, entendí que el verdadero dolor no era el rechazo, sino el vacío que deja cuando te quitan el suelo bajo los pies. Llegué a casa al atardecer, el piso vacío como una tumba abierta. Manuel no había vuelto, sus libros seguían apilados en la mesita, pero su chaqueta no colgaba del perchero. Me derrumbé en el sofá, el teléfono en la mano, esperando un milagro que no llegó. Las horas se estiraron como chicle, marcadas por el zumbido del frigorífico y el lejano rumor de la ciudad, bocinas en la Gran Vía, risas de bares en Russafa. Intenté dormir, pero las imágenes me asaltaban, la cara de mi padre, petrificada en incredulidad, los ojos de mi madre, llenos de un amor que ahora parecía condicional. ¿Y Manuel? ¿Habría sido en vano? Al amanecer, un golpe en la puerta me sacó del letargo. Era él, con ojeras profundas y una maleta a los pies. Lo oí en el mensaje, dijo, entrando sin abrazarme. Pero... ¿y ahora qué, Francisco? ¿Vuelves a esconderte? Sacudí la cabeza, las lágrimas rodando libres. No. Pero duele tanto. Me tomó en sus brazos entonces, su cuerpo cálido contra el mío, y por primera vez en días, respiré. «Lo superaremos», murmuró. «Pero tienes que enfrentarlo todo». Esa noche, hablamos hasta el alba. Le conté cada detalle, las risas ahogadas, el «sal de aquí», de mi padre que aún resonaba en mis oídos como un eco militar. Manuel escuchaba, fumando un cigarro tras otro, el humo curling como fantasmas en la habitación. Tu familia te crió en una jaula, amor. Es hora de volar. Y yo, exhausto, asentí. Pero el vuelo, en Valencia, nunca es recto, hay corrientes traicioneras, vientos de prejuicios que te tumban antes de despegar. Los días siguientes fueron un purgatorio gris. En el trabajo, el pin se convirtió en mi cruz, Raúl y los demás cuchicheaban a mis espaldas, y el jefe me llamó a su despacho para un consejo paternal. Paco, esto es un entorno profesional. Guárdate tus preferencias. Lo dije con calma, es mi vida, no un secreto. Pero salí temblando, sabiendo que la agencia era solo el principio. Valencia, mi ciudad, se volvía hostil, miradas en el metro, comentarios en la cola del mercado. ¿Y mi familia? Silencio radio. Mi madre enviaba mensajes evasivos, tu padre necesita tiempo. ¿Tiempo? Como si el amor se midiera en relojes. Manuel fue mi salvavidas. Me arrastraba a manifestaciones en la Plaza de la Reina, donde la multitud coreaba amor sin barreras. Y por un rato, el pin brillaba sin vergüenza. Pero en casa, las grietas aparecían. Él bebía más, sus clases se resentían, y una noche, borracho, soltó,
A veces me pregunto si valió la pena salvarte de ti mismo. Me dolió como un latigazo, pero callé. Porque en el fondo, sabía que él cargaba su propio peso, el ex que lo dejó por demasiado sensible, la familia en Sevilla que fingía no saber. Una semana después, el destino golpeó de nuevo. Mi padre me llamó. Su voz, ronca por el tabaco, cortó el aire. Ven a casa. ¿Solo? Colgué, el corazón en un puño, y le dije a Manuel, es ahora o nunca. Él asintió, besándome la frente, ve. Y recuerda, eres más fuerte que sus medallas. La casa en Benimaclet estaba oscura, las persianas bajadas como ojos cerrados. Mi madre no estaba, en misa, explicó mi padre, señalando la cocina. Nos sentamos a la mesa, él con una botella de coñac entre nosotros, yo con las manos apretadas en el regazo. El Pin seguía allí, un desafío mudo. Explícame, dijo al fin, sirviéndose un trago que tembló en el vaso. Explícame por qué me has hecho esto. Las palabras salieron en tropel, el amor por Manuel, el cansancio de mentir, el Pin como símbolo de una verdad que me liberaba. Él escuchaba, inmóvil, sus ojos fijos en un punto lejano. En la Legión, empezó, aprendí que el honor es obedecer. Pero también proteger a los tuyos. Hizo una pausa, el coñac bajando por su garganta como lava. Pensé que te estaba protegiendo de un mundo cruel. No sabía que yo era el cruel. Lloró entonces, mi padre, el veterano de Ifni, con sollozos secos que sacudían sus hombros anchos. Yo lo abracé, por primera vez en años, y el mundo se aquietó. Es tu hijo, susurré. Y te quiero igual. Salió la frase rota, pero verdadera, y en ese momento, el Pin arcoíris dejó de ser una herida para ser un puente. Salí de allí con el alma ligera, pero Valencia no perdona fácil. En el metro de vuelta, un grupo de chavales me vio el Pin y soltó insultos, maricón de mierda. No respondí, caminé erguido, recordando las palabras de mi padre. Llamé a Manuel, lo entendió. Duele, pero lo entendió. Él rió, aliviado, vuelve a casa, amor. Hay paella fría esperándote. Pero el verdadero turning point vino esa misma noche. Mi teléfono vibró con un mensaje de Raúl, mañana en el curro, prepárate. Sabía lo que significaba. Valencia, con su sol implacable, iluminaba tanto las verdades como las sombras. El lunes amaneció con un cielo de Valencia caprichoso, nubes esponjosas arrastradas por el viento del interior que olían a tierra húmeda de la huerta. Me levanté temprano, el cuerpo aún pesado por la reconciliación con mi padre, pero el Pin arcoíris en la solapa era ahora un escudo, no una carga. Manuel dormía a mi lado, su respiración profunda como el mar en calma, y por un segundo, me permití imaginar un futuro sin grietas, nosotros dos, paseando por el puerto con un café en la mano, Valencia a nuestros pies como una amante indulgente. Besé su sien, salí sigiloso y caminé hasta la agencia, el Rusafa despertando con el claxon de los repartidores y el aroma a churros frescos de la panadería de la esquina. La agencia estaba en un edificio modernista rehabilitado cerca de la Estación del Norte, con fachadas de azulejos verdes que recordaban las estaciones de metro olvidadas. Subí las escaleras de dos en dos, el corazón latiéndome con una mezcla de miedo y desafío. El open space bullía de actividad, teclados tecleando, llamadas en altavoz, el zumbido constante de la impresora como un enjambre irritado. Raúl estaba en su sitio, charlando con dos compañeros, su risa falsa cortándose al verme entrar. Buenos días, arcoíris, soltó, alto para que todos oyeran. Las cabezas se alzaron, un silencio expectante cayendo como niebla. Me acerqué a mi mesa, dejando la mochila con un tut deliberado. Buenos días, Raúl, respondí, calmado, sentándome frente al ordenador. El Pin captaba la luz fluorescente, proyectando un prisma diminuto en la pantalla. Él se acercó, apoyando las manos en mi escritorio, su aliento a menta rancia invadiendo mi espacio. ¿Qué pasa, Paco? ¿Ahora vas a salir del closet en cada reunión? Porque aquí no necesitamos diversidad forzada. Los demás rieron por compromiso, pero vi las grietas, Marta, la diseñadora jefa, frunciendo el ceño, el becario nuevo, mirando de reojo con curiosidad, no malicia. No es forzado, dije, girándome en la silla para encararlo. Es quien soy. Si eso te incomoda,
habla con recursos humanos. El jefe salió de su despacho en ese momento, corbata floja y café en mano, captando el aire cargado. ¿Problemas?, preguntó, ojos saltando del pin a la cara roja de Raúl. Este balbuceó algo sobre bromas internas, pero el jefe lo cortó: aquí se trabaja, no se molesta. Paco, a mi oficina. Seguí, el pulso acelerado, esperando el despido disfrazado de reestructuración. Dentro, el despacho olía a papeles viejos y ambición contenida. Se sentó tras el escritorio, tamborileando los dedos. Escucha, Francisco. Eres bueno en lo tuyo, pero esto. El pin, las miraditas. Va a crear tensiones. Tragué saliva, el aire espeso como el de una horchatería en agosto. Si me pides que lo quite, me voy, dije, sorprendido de mi propia voz. Él parpadeó, descolocado. No es eso. Solo. Sé discreto. Valencia es moderna, pero la gente habla. Salí de allí con una advertencia implícita colgando, pero el pin intacto. Pequeña victoria, amarga como un vermut sin hielo. El resto del día fue una guerra de guerrillas, correos con emojis ambiguos, sillas arrastradas cerca de mi mesa para consultas que olían a escarnio. Al mediodía, me escapé a la Plaza de la Reina, sentándome en un banco bajo las palmeras, un bocadillo de fueta medio comer en la mano. Valencia latía a mi alrededor, turistas sacando fotos a la catedral, vendedores ambulantes gritando ofertas de abanicos, un grupo de activistas repartiendo folletos por el orgullo. Uno de ellos, un chico con piercing en la ceja y camiseta de Queer as Fuck, se acercó. ¿Quieres unirte? Mañana hay taller en el Centre Cívic del Mercat. Dudé, pero el pin me impulsó, sí. ¿A las 7? Llegué a casa exhausto, el sol poniéndose en un incendio naranja sobre el horizonte. Manuel me esperaba con una cena ligera, ensalada de codornices y vino de Utiel Requena. Cuéntame el campo de batalla, dijo, sirviendo copas. Le hablé de Raúl, del jefe, del taller. Sus ojos se iluminaron. Eso es, amor. Un paso a la vez. Hicimos el amor esa noche con urgencia contenida, sus manos trazando mapas en mi piel, borrando las sombras del día. Pero en la quietud posterior, con su cabeza en mi pecho, susurró: sigo pensando en irme si no cambia. El pánico me atenazó, pero callé. El cambio, en esta ciudad de fallas y fuegos artificiales, quema antes de iluminar. Mi madre llamó al día siguiente, su voz un hilo frágil al otro lado de la línea. Francisco, tu padre. Quiere verte. Dice que hay algo que contarte. Colgué, el estómago revuelto, y cancelé el taller. Fui a Benimaclet al atardecer, el barrio envuelto en un crepúsculo púrpura que teñía las fachadas de rosas y ocres. Mi padre estaba en el balcón, fumando un puro, el humo curling hacia el cielo como plegarias no dichas. Siéntate, gruñó, señalando la silla de mimbre. Lo hice, el pin oculto bajo la chaqueta por instinto. Tuve un compañero en IFNI, empezó, exhalando lento. Se llamaba Javier. Era como un hermano. Valiente en el frente, pero... En el campamento, lo pillaron con otro. Lo mandaron a juicio sumarísimo. Deshonra, dijeron. Hizo una pausa, aplastando el puro en el cenicero. Lo vi morir por dentro antes que por bala. Juré que a mi hijo no le pasaría. Sus ojos, húmedos, se clavaron en mí. Perdóname, Paco. Fui un idiota. Lo abracé de nuevo, su cuerpo rígido cediendo como un muro agrietado. Eres mi hijo, murmuró. Pin o no pin. Esa confesión fue un bálsamo, pero las heridas supuran. En el trabajo, las tensiones escalaron. Raúl organizó una fiesta temática con chistes sobre arcoíris, y 2 compañeras me evitaron en la fotocopiadora. Hablé con el jefe de nuevo, esta vez grabando la charla en mi móvil. Si no paras esto, denuncio. Él palideció, prometiendo medidas. Manuel, al enterarse, propuso mudarnos a Barcelona, donde nadie nos juzgue. Pero Valencia era mi raíz, mis calles, mi pin forjado en sus adoquines. La noche del taller perdido, salí solo al Carmen, buscando consuelo en sus tabernas laberínticas. En un bar con mesas de mármol rayado, un desconocido se acercó. Bonito pin. ¿Quieres compañía? Rechacé, cortés,
pero sus ojos decían soledad compartida. Caminé de vuelta bajo la luna gibosa, el Turia murmurando secretos a mi lado, y juré que no me rompería. Pero el destino, caprichoso como un torero en la plaza de toros, tenía otros planes. Una mañana, en la agencia, encontré mi mesa vandalizada, el pin arrancado, clavado en un post-it con «fuera maricones». El jefe lo vio, llamó a Raúl a gritos, y por primera vez, lo despidió. «Esto cruza la línea», dijo, extendiéndome la mano, «bienvenido de verdad, Paco». Lágrimas picaron, pero las contuve. Victoria pírrica. Manuel y yo celebramos esa noche en el Malvarrosa, pies en la arena, olas lamiendo como lenguas saladas. «Lo estamos haciendo», dije, besándolo. Él sonrió, pero sus ojos tenían sombras, sí. «¿Pero a qué precio?» El mar no respondió, solo rugió su eterna indiferencia. Las semanas siguientes se deslizaron como el Guadalaviar en estiaje, lentas y traicioneras, dejando sedimentos de dudas en el lecho seco de mi rutina. El despido de Raúl trajo una tregua frágil en la agencia, sonrisas forzadas en las reuniones, correos con felicidades por el nuevo proyecto, que olían a obligación. El jefe incluso colgó un póster de diversidad en la pared del Open Space, un arcoíris genérico que parpadeaba bajo las luces LED como una promesa hueca. Yo seguía llevando el pin, ahora con la cabeza alta, pero cada mirada de reojo era un recordatorio. En Valencia, la aceptación es como la horchata, dulce en la superficie pero con grumos debajo. Manuel y yo intentábamos reconstruir. Fines de semana en la Albufera, remando en barca entre arrozales que susurraban al viento, comiendo anguilas ahumadas en chozas de madera donde el humo picaba los ojos. «Recuerda cuando nos conocimos», me decía él, su mano en mi rodilla bajo la mesa. Tú, escondido en la manifa, yo gritando como un loco. Reía, pero el eco de su amenaza de irse aún resonaba. Una noche, después de una botella de vino moscatel, confesó: «Tengo miedo, Francisco. Miedo de que esto nos cambie». Lo besé hasta callarlo, nuestros cuerpos entrelazados en la barca que se mecía como un cuna, el cielo estrellado testigo de promesas frágiles. Mi familia, en cambio, era un campo minado. Mi padre me llamaba 2 veces por semana, charlas torpes sobre fútbol o el tiempo, evitando el «tú sabes». «Ven a comer un día», insistía, y yo iba, con Manuel a veces, sentados en la cocina mientras mi madre servía platos de migas con butifarra, sus ojos esquivando los nuestros. Una tarde, ella me llevó aparte, al dormitorio donde crecí, con pósters descoloridos de héroes de cómic en las paredes. «Hijo, tu padre está orgulloso. Pero duele. Le duele verte diferente». Lágrimas rodaron por sus mejillas surcadas, y la abracé, oliendo a lavanda y a resignación. «No soy diferente, mamá. Solo soy yo». Ella asintió, pero sus manos temblaban al doblar la sábana. En la calle, las sombras se alargaban. Una noche en el mercado central, comprando naranjas para la cena, un grupo de hombres en el puesto de jamón soltó: «Mira al maricón con su pin de colores». No respondí, pagué y salí, el corazón latiendo fuerte, pero Manuel, esperándome fuera, vio mi cara. «Basta», dijo esa noche, empacando una bolsa. «Necesito espacio». Una semana en Sevilla, con mi hermana. Lo vi irse en el taxi, la luz de las farolas estroboscópica en su rostro, y el piso se volvió un mausoleo. Ecos de su risa en las paredes, su colonia en las sábanas. Solo, me hundí. Días grises en la agencia, noches en bares del Carmen donde la gente bailaba flamenco fusión sin verme. El pin pesaba ahora, un recordatorio de batallas ganadas a medias. Llamé a mi padre una madrugada, voz rota: «Lo perdí, papá». Por ser yo. Él, despierto por quién sabe qué demonios, gruñó: «Vuelve a casa. Hablaremos». Fui al amanecer, Benimaclet envuelto en niebla, y allí, en la cocina con café solo, me contó más de Javier. «Se suicidó, hijo». Por el silencio. «No dejes que te pase». Lágrimas compartidas, hombres duros rompiéndose como olas en el puerto. Manuel volvió tras la semana, demacrado pero entero. «Extrañé tu pin», dijo, abrazándome en la puerta. Reconstruimos, ladrillo a ladrillo, terapia de pareja en un centro LGTB del Eixample valenciano, donde una psicóloga andaluza nos hacía dibujar mapas emocionales.
Valencia cooperaba a medias, el orgullo se acercaba, con banderas ondeando en la plaza del ayuntamiento, pero en los barrios obreros, pintadas homófobas salpicaban las persianas. El turning point llegó en la víspera del orgullo. Estaba en la agencia, finalizando un diseño para una campaña de igualdad, irónico, ¿no?, cuando el jefe entró con una cara de funeral. Francisco, hay una queja formal. Anónima. Dicen que tú. Orientación distrae. El mundo se inclinó. Es despido, pensé, pero él negó, no. Pero si no lo quitas, el ambiente se envenena. Miré el pin, mi talismán, y lo desprendí despacio, colocándolo en el escritorio como una ofrenda. No lo necesito para ser quien soy, dije, voz firme. Salí, el sol de junio cegándome, y caminé al Turia, tirando el pin al agua como a un cuerpo muerto. El río se lo tragó sin piedad. Llegué a casa hecho trizas. Manuel me encontró llorando en el suelo del baño, baldosas frías contra la piel. Se acabó, sollocé. No puedo más. Él me levantó, sus brazos como raíces, si puedes. Mañana, al orgullo. Conmigo. Esa noche, dormimos pegados, su calor disipando el frío del rechazo. Pero en sueños, el pin flotaba, arcoíris roto en el agua turbia. El orgullo de Valencia es un carnaval de colores, pero para mí, ese año, fue un velatorio. Marchamos desde la Plaza de la Reina, miles de cuerpos sudorosos coreando consignas, banderas flameando como velas en la brisa marina. Manuel me llevaba de la mano, su palma húmeda contra la mía, y por un rato, el pin imaginario brillaba. Pero en la multitud, vi a Raúl, bebiendo cerveza en una terraza cercana, riendo con amigos. Nuestras miradas chocaron, él alzó la lata en un brindis sarcástico. El odio me inundó, caliente como sangre. Esa noche, en casa, exploté. Quiero venganza, grité a Manuel, tirando cojines al suelo. Él me calmó, pero sus ojos decían duda, vale la pena. No dormimos, hablamos hasta el alba, diseccionando heridas como cirujanos aficionados. Al amanecer, decidí, demandaría a la agencia. Con pruebas, con el pin como testigo espiritual. Pero el destino, ese torero valenciano, clavó la espada profunda. Mi padre llamó, ven. Es sobre tu madre. Corrí a Benimaclet, el corazón en la garganta, y allí, en la cama con sábanas blancas como sudarios. Ella yacía pálida, el rosario entre dedos huesudos. Cáncer, murmuró mi padre, voz quebrada. Lo sabía desde Navidad. El mundo se derrumbó de nuevo, el pin olvidado en el fondo del Turia, y yo, de rodillas, prometiendo. Estaré aquí. Para todo. El Hospital de la Fe se erguía como un monolito de hormigón y esperanza falsa bajo el sol implacable de julio. Sus pasillos un laberinto de pitidos y olores a desinfectante que se pegaban a la piel como culpa. Mi madre estaba en una habitación individual, gracias a la seguridad social mejorada. Bromeó mi padre con amargura, rodeada de máquinas que zumbaban como insectos moribundos. Entré, el pin ausente en mi solapa dejando un vacío frío, y ella me sonrió débil, su mano extendiéndose como una rama seca. Francisco, mi niño. Siéntate. Olía a ella aún, lavanda y azafrán, mezclado con el metálico del suero. Los días se fundieron en un borrón de visitas y silencios. Manuel venía conmigo, sentándose al pie de la cama con libros de poesía, Federico García Lorca, siempre Lorca, leyendo en voz baja versos que flotaban como humo, yo soy un hombre honrado /diagonal que no ha hecho mal a nadie. Mi padre lo toleraba ahora, asintiendo en silencio, sus ojos rojos de noches en vela. Es un buen chico, me dijo una tarde en la cafetería, sorbiendo un café aguado. Como Javier lo fue para mí. Aquella confesión, susurrada entre el tintineo de tazas, fue un puente tendido sobre el abismo, mi padre, el legionario, admitiendo su propio secreto enterrado en la arena de Ifni. Pero el cáncer no negocia. Mi madre empeoraba, su piel amarilleando como pergamino viejo, las quimioterapias robándole el pelo en mechones que flotaban en el suelo como nieve sucia. No llores, Paco, me pedía, apretando mi mano. Ama fuerte. Ama sin vergüenza. Sus palabras eran dagas dulces, recordándome el pin perdido, el que ahora parecía un lujo vano ante la muerte. Manuel y yo nos turnábamos, él en las mañanas, trayendo flores de la huerta,
naranjas y romeros que perfumaban la habitación, yo en las tardes, contándole chistes tontos sobre Valencia, sobre fallas que arden pero renacen. En casa, el piso de Rusafa se volvía asfixiante. Las noches las pasaba solo, Manuel quedándose en el hospital para relevar a mi padre. Dormía mal, sueños donde el Turia devoraba el pin y escupía huesos. La agencia llamó una vez, tómate el tiempo que necesites, dijo el jefe, voz empalagosa. No respondí, mi mundo se había reducido a ese pasillo estéril, a las venas azules de mi madre latiendo débiles. Una noche de tormenta, Valencia rugiendo con truenos que hacían temblar las persianas, ella me pidió quedarme. Mi padre se fue a casa a descansar, y Manuel se ofreció a volver más tarde. Nos quedamos solos, la lluvia azotando la ventana como dedos impacientes. Francisco, empezó, voz un susurro, perdóname por no entender antes. Lágrimas rodaron por sus mejillas hundidas. Pensé que el amor era como el mío con tu padre, duro, sin palabras. Pero el tuyo. Con Manuel. Es luz. Le besé la frente, salada, tú eres mi luz, mamá. Ella sonrió, cerrando los ojos, entonces, vive. Y dile a tu padre que lo sé todo. Que Javier. Lo supe siempre. Aquellas palabras fueron un terremoto silencioso. Al amanecer, la tormenta cesó, dejando un cielo lavado de azules intensos. Mi padre llegó con croissants de la panadería, y yo, con voz temblorosa, le repetí lo de mi madre. Se sentó pesado en la silla, el rostro surcado como un mapa viejo, ella siempre lo supo. Lloramos juntos, 3 hombres rotos en una habitación que olía a muerte inminente, y en ese llanto, encontré una paz frágil. La familia, no era sangre perfecta, sino la que sangra junta. Mi madre se fue una semana después, al atardecer de un agosto sofocante, con el sol tiñendo el cielo de rojos falleros. Estábamos todos, mi padre sosteniendo su mano, Manuel al pie de la cama recitando un Padre Nuestro improvisado, yo besando su frente fría. Os quiero, murmuró, y exhaló. El pitido se alargó en un lamento eterno, y el mundo se detuvo. El funeral fue en la iglesia de San Valero, un hervidero de vecinos y parientes lejanos que cuchicheaban sobre la pobre Carmen. Mi padre caminó erguido tras el ataúd, medallas pulidas en la chaqueta, y yo, con Manuel a mi lado, mano en la mía, discreta pero firme, sentí las miradas como agujas. En el cementerio de la Malilla, bajo cipreses que susurraban condolencias, mi tío Pepe soltó un ánimo, Paco, que sonó a lástima. Mi padre lo calló con una mirada, es mi hijo. ¿Y el de ella? Las noches post-funeral fueron abismos. Mi padre se instaló en nuestro piso temporalmente, no me dejes solo en esa casa vacía. Y los 3 navegamos un duelo torpe, paellas quemadas en la cocina, noches de brandy en el balcón mirando las luces del puerto. Manuel cocinaba, mi padre contaba anécdotas de la legión limpias de sangre, y yo. Yo lloraba en el baño, el vacío de mi madre un hueco que el pin nunca llenó. Una noche, mi padre sacó una caja de zapatos del armario de mi madre, cartas amarillentas, fotos descoloridas. De Javier, dijo, pasándome una. En ella, un joven sonriente, brazo alrededor de mi padre en uniforme. Era mi amor, Paco. El primero. El que perdí por cobardía. Aquella confesión nos unió como soldadura. Manuel, escuchando en silencio, tomó la mano de mi padre, gracias por contarlo. Y en ese gesto, vi el futuro, no perfecto, pero real. Valencia, con su huerta reviviendo tras el verano, nos ofrecía segundas chances. Pero el duelo trae demonios. Manuel empezó a alejarse de nuevo, sus clases apilándose como excusas. Necesito tiempo, dijo una noche, saliendo al dar una vuelta que duró horas. Volvió oliendo a tabaco y a bar, y discutimos en susurros para no despertar a mi padre, esto es por mí. Por nosotros, grité. Él, ojos vidriosos, sí, pero ¿y si no soy suficiente para tu dolor? Me dolió, pero lo besé hasta que el silencio nos envolvió. El clímax se gestó en septiembre, con las fallas acercándose y el aire cargado de pólvora. Mi padre, revitalizado por el duelo compartido, propuso, hagamos una falla juntos. ¿Por ella? Acepté, y Manuel se unió, los 3 en un taller de Ruzafa esculpiendo cartón piedra. Una figura de una mujer con alas de arcoíris, sosteniendo un corazón sangrante. Es tu madre, dijo mi padre,
pintando los detalles con pincel tembloroso. Libre al fin. La noche de la crema, Valencia ardía. La falla nuestra, plantada en la plaza de la Cruz cubierta, crepitaba bajo las antorchas, la multitud rugiendo aplausos. Mi padre prendió la mecha, su rostro iluminado por llamas danzantes, por ti, Carmen. Por nosotros. Manuel y yo nos abrazamos en la periferia, el calor lamiendo nuestras caras, y en ese fuego, quemé mis miedos restantes. Te amo, le dije. Y no te dejo ir. Él lloró, asintiendo, yo tampoco. Pero el fuego deja cenizas. Al día siguiente, en la agencia, el jefe me ofreció una promoción, por tu resiliencia. Acepté, pero con condiciones, talleres de sensibilidad LGTB obligatorios. Valencia, renaciendo de sus fallas, me devolvía el PIN en espíritu. Octubre trajo a Valencia un respiro fresco, vientos del gregal que barrían las calles de hojas secas y recuerdos chamuscados, dejando el aire limpio para nuevas heridas. La promoción en la agencia era un bálsamo agridulce. Más responsabilidad significaba más horas frente a la pantalla, diseñando campañas que ahora incluían mensajes inclusivos, todos somos Valencia. Rezaba uno con un arco iris sutil sobre la silueta de la ciudad de las artes, pero las noches solitarias se multiplicaban. Manuel, absorbido por un semestre intenso en la universidad, llegaba tarde, oliendo a aulas polvorientas y a café de máquina. Es temporal, prometía, besándome en la puerta, pero sus abrazos se volvían mecánicos, como relojes que pierden cuerda. Mi padre se había mudado de vuelta a Benimaclet, pero la casa vacía lo devoraba. Venía a vernos los domingos, trayendo sobras de cocido que comíamos en silencio, hablando de todo menos de mi madre. Deberías salir más, me decía, palmeando mi hombro con esa fuerza lejía que aún conservaba. Vive, Paco. ¿Por ella? Lo intentaba, uní un grupo de senderismo LGTB en la Sierra Calderona, donde tipos como yo compartían botellas de agua y confesiones bajo pinos que susurraban secretos. Allí conocí a Diego, un enfermero con sonrisa torcida y tatuajes de constelaciones en los brazos. El duelo es como escalar, me dijo una mañana, mientras subíamos por senderos empedrados. Duele, pero la vista vale. Reí, pero sus ojos me miraban de una forma que Manuel no había mirado en meses. La grieta entre nosotros se ensanchó como el cauce del Turia seco. Discusiones tontas escalaban, ¿por qué no cocinas tú hoy, otra vez overtime en la uni? Una noche, después de una cena fría de tortilla recalentada, explotó. Estás distante, acusé, tirando el tenedor al plato. Él se levantó, ojos llameantes, y tú estás obsesionado con tu pin imaginario. ¿Crees que porque tu padre lo aceptó, todo está resuelto? Yo cargo con tu mierda emocional desde el día 1. Las palabras fueron balas, y yo, herido, solté la mía, entonces vete. Como amenazaste. Salió dando un portazo, el eco resonando en el piso como un tambor fallero. Pasó la noche fuera. Yo, solo, busqué el pin en mis recuerdos, tocando el bolsillo vacío donde solía estar. Al amanecer, llamó, estoy en un hotel del centro. Necesitamos hablar. Fui, el metro traqueteando como mi pulso, y en la habitación impersonal, sábanas blancas, vistas a la estación del norte, nos enfrentamos desnudos de emociones. Te amo, Francisco, dijo, voz rota. Pero no puedo ser tu salvador eterno. Tienes que sanar solo. Lloré, admitiendo, tengo miedo de perderte. Como a ella. Nos abrazamos, cuerpos temblando, y hicimos el amor lento, redescubriéndonos como extraños que se reconocen. Pero el clímax personal llegó en noviembre, con las nieblas del invierno valenciano envolviendo la ciudad como un sudario. Mi padre me llamó una mañana, ven. He encontrado algo. En su casa, sobre la mesa de la cocina, cartas de Javier, atadas con cinta roja. Léelas, dijo. Lo hice, temblando, palabras de amor crudo, miedo a la legión, promesas de un futuro robado. Él se fue porque yo callé, confesó mi padre. No cometas mi error. Aquellas líneas fueron un espejo, mi silencio con Manuel, mis dudas postmadre, todo reflejado en tinta desvaída. Esa tarde, organicé una cena. No en casa, sino en el restaurante de la esquina, un sitio de mariscos con vistas al Carmen donde el ruido de los cubiertos ahogaba las verdades.
Manuel llegó puntual, corbata floja, y mi padre, con su bastón nuevo tallado en olivo. Brindamos por mi madre, por Javier, por los amores que duelen pero perduran. Manuel, dijo mi padre al postre, paella de bogavante enfriándose, gracias por querer a mi hijo cuando yo no supe. Manuel parpadeó, lágrimas asomando, es mutuo. Y yo, en ese momento, dije lo no dicho, Manuel, cásate conmigo. Aquí, en Valencia, con pin y todo. El silencio fue eléctrico, roto por la risa de mi padre, joder, sí. Pero con paella de verdad. Manuel, atónito, asintió, sí. 1000 veces sí. Nos besamos sobre la mesa, indiferentes a las miradas, y Valencia, fuera, parpadeaba con sus luces navideñas prematuras. Pero el verdadero clímax fue público. En la cena de Navidad de la agencia, con luces colgantes y turrones de Gijona, subí al podio improvisado para el brindis. El jefe me presentó, nuestro Paco, que nos ha enseñado resiliencia. Tomé el micrófono, el corazón latiendo como en la manifa del principio, gracias. Y gracias por dejarme ser yo. Gay, con pin arcoíris o sin él. Porque en Valencia, el amor no se esconde, se celebra. Aplausos dispersos al principio, luego un rugido. Raúl no estaba, había pedido traslado, pero su sombra se disipó en ese eco. Manuel y yo salimos a la calle Nevada, rara en Valencia, copos finos como azúcar, y bailamos bajo una farola, riendo como locos. Mi padre nos esperaba en el coche, venga, tortolitos. Hay cava en casa. Enero de 2026 irrumpió en Valencia con un sol tímido que filtraba promesas a través de las nubes, lavando las calles de residuos falleros y dejando espacio para renacimientos. La boda se planeó en un torbellino de papeles y emociones, no una ceremonia grandiosa, somos de barrio, dijo Manuel, sino una registrada en el ayuntamiento, seguida de una fiesta en la huerta de un amigo, con limoneros como testigos y paella cocinada en leña. Mi padre insistió en pagar, por Javier. Por lo que no tuve. Invitamos a la familia menguada, tíos reticentes que vinieron por mi madre, compañeros de la agencia, y el grupo de senderismo, Diego incluido como amigo, sin sombras. La mañana del día, me desperté en el piso de Rusafa con Manuel roncando a mi lado, su brazo sobre mi cintura como ancla. El pin arcoíris, recuperado de un joyero, lo había pescado del Turia en un arrebato poético, lo prendí en la solapa del traje gris perla. Estás guapo, murmuró él, besándome. Como el día que te vi en la manifa. Bajamos al ayuntamiento, la plaza de la Reina bulliendo de transeúntes curiosos, y allí, bajo el arco modernista, dijimos sí con voces firmes, mi padre de testigo con ojos húmedos, Manuel su hermana volando desde Sevilla con un ramo de azahar. La fiesta fue caos alegre, mesas largas bajo carpas blancas, músicos tocando rumba catalana fusionada con jota valenciana, niños corriendo entre los árboles con globos arcoíris. Mi padre bailó con la tía Carmen, torpe pero valiente, y Manuel y yo cortamos la tarta, un bizcocho de naranja con glaseado de almendra, bajo aplausos que olían a pólvora lejana. Por los amores que sobreviven, brindó mi padre, copa en alto. Y en ese momento, con Valencia extendiéndose dorada a nuestros pies, sentí el cierre, no un final feliz de cuento, sino uno real, con cicatrices visibles. Los meses siguientes se asentaron en una rutina ganada a pulso. Yo ascendí en la agencia, liderando el equipo de diversidad, irónico, pero efectivo, diseñando campañas que ahora llegaban a vallas en la A3 y pantallas en el Metro Valencia. Manuel terminó su semestre con un artículo sobre la transición queer, publicado en un jornal local que citaba a Lorca y a mi pin como metáforas. Mi padre vendió la casa de Benimaclet, demasiado secos, y se mudó a un piso pequeño en el Cabanyal, cerca del mar, donde paseaba con un vecino viudo que compartía su afición por el ajedrez y las anécdotas mudas. No todo fue seda. Discusiones menores salpicaban, Manuel celoso de mis salidas con Diego, solo amigos, juraba, yo ansioso por noches en que el duelo por mi madre asomaba como niebla. Pero hablábamos, en terapia o en el Malvarrosa, pies en la arena fría, el Mediterráneo lamiendo verdades. Valencia cooperaba, el orgullo del año siguiente nos vio marchando con mi padre al frente, su bastón como cetro, gritando igualdad, con voz de legionario. Un año después, en el aniversario, volví al puente del Turia donde tiré el pin. Manuel me acompañó, manos entrelazadas. Míralo, dije,
señalando el agua clara ahora, peces danzando bajo el sol. Renace todo. Él sonrió, besándome, como nosotros. Y así, en esta ciudad de fuego y renacimiento, encontré mi verdad: el amor no es un pin frágil, sino el coraje de llevarlo, incluso cuando el mundo se burla. Mi padre lo dijo una vez, en una carta a Javier que quemamos juntos: el honor verdadero es amar sin cadenas. ¿Y tú? ¿Llevarías el tuyo?